Hello and welcome to the news bulletin on Goa365 with me, Kimberly Mascarenas. The around 23,000 voters of the Pale constituency went to the polls on Wednesday as they exercised their franchisee to decide the fate of the 5 candidates contesting the by-elections to the Pale seat. The voting that commenced at 8 in the morning passed off peacefully at all the 30 polling booths in the constituency. 11 of the 30 booths in the constituency were declared sensitive by the government and adequate security arrangements made for the same. However, no untoward incidents were reported from any of the areas till early afternoon. An unexpected event at the by-elections was that although the by now famous electronic voting machines were utilized at all booths to hasten the electoral process, large crowds and serpentine queues were observed at most of the centres. All the 4 booths at the Government Higher Secondary School in Sankheli witnessed an overwhelming voter response. The chairperson of the Sankheli Municipal Council, Vijay Kumar Virnekar, and Dr. Suresh Amonkar, the independent candidate contesting the Pali by-elections, was observed casting their votes at a booth in Sankheli. Our sources inform us that Sankheli is one municipal area where the Congress candidate Pratap Gawas will definitely take the lead. Meanwhile, the Congress candidate Pratap Gawas, a resident of Naveli, was observed casting his vote at booth number 14, following which he said that he was confident of winning the Pali seat by a margin of more than 3,000 votes. विजयाची जी खात्री दिसलेली आहा ती गुरदास गांवसान पाळी मतदारसंघान खूबशी कामां केल्ली आहा ती लोकांच्या नदरे समोर आहा. गुरदास गांवची व्यक्ती अशी असली की त्यांनी पराभव सुद्धा जावन सुद्धा त्यांनी आपले काम चालू दवरलेले आणि त्याच्या फाटल्यान जे आमचे काम चालू ते चालू दवरलेले आसा आणि ते लोकांक त्याची खात्री पटलेली आहा. काँग्रेस पक्षान खूबशी कामां करून दाखयल्ली आसा. आमी बेश्टी खोटी आश्वासनां दिना, आमी करून दाखयतात आनी मागीर उलयतात. सो तुमचो विजय सामको आमचो विजय नक्की ठरलेलो आसा, हेतून आनी काय दुबाव ना. जवळ जवळ आमी 3,000 पेक्षा वयर मतांनी आघाडी घेवन निवडून येतले. हेतून लोकांचो आमकां प्रतिक्रिया म्हणजे लोकांनी सांगलेल्या प्रमाणे आमकां विश्वास दिसता. हेतून आनी मात्तूय काय दुबाव ना. A BJP supporter, however, opined that Dr. Pramod Sawant, the BJP candidate, would emerge victorious at the elections. वोटिंग सुशेगाद चालू आसा आणि पाळयेन भारतीय जनता पार्टीचो विजय हो निश्चित जाल्लो आसा. सध्या एक जे कितें सांगतात तेजेर कांय विश्वास दवरपाचो ना. भारतीय जनता पार्टीचो हो विजय निश्चित जाल्लो आसा. Voting at booth number 14 of Naveli Panchayat, as well as some polling booths at Kudne, Sankheli and Velge, was observed to be slow, and the people there appeared exasperated. आम्ही आता सकाळच्यान येयल्या बेगीन आमचे मतदान करपा खातीर आनी आतां कितलो वेळ जाल्लो आसा. आमच्या लोक फुडें गेल्ले दिसना. आमी आमची कामां सोडून मतदान करपाक गेल्लेले आसा आनी असो जर वेळ लागलो जाल्यार लोक दुसरे वोटींग करपाक येवचे ना न्हू. लोकांक काम धंदो आसता. आतां कितले वेळ जालो हां. सकाळ एक वर जाल्यार 4 जाण फुडें गेल्लेले दिसना. I came at 8:30. I stood in the queue 8:30. Just now I finished voting. Just now I came out. But this time, it is very poor preparation inside. They are taking lot of time. At least one person they are taking 3 to 5 minutes. It looks like that. But very poor planning inside they have made this time. फक्त लायन म्हाका दिसता 1-2 मिटर बी फुडें पावल्या आनी अशा पोजिशनाक भितर म्हाका दिसता एका मनशाक 10 ते 15 मिनटां वयता अशें दिसता. आनी अशी जर लायन चलत जाल्यार म्हाका दिसता लोक वोटिंगा पासून वंचीत जातले आनी जावप शक्य ना. तेन्ना हेजेर कोणी तरी तेंच्या वरिश्ठान तांकां इंस्ट्रक्शन दिवन हेचो मुवमेंट करप गरजेचें आसा. जे जाणटे लोक आसा ते तुमकां दिसता ते जेंचे उबे रावपाची परिस्थिती ना ते लोक बसल्या. The voters at Surla also appeared unhappy with the slow voting process. सकाळच्या 9 हांगासर मतदान उबो रावल्लो आसा. पण आतां ही लायन पळोवंक गेल्यार आतां जवळ जवळ 1:15 जालें तरी पूण आमकां आजून मतदान करपाक मेळूना. पयलीं जेन्ना पळय सादो शिक्क्यान पळय मतदान आसलें शिक्को मारून ते तर फास्ट जातालें. पूण आतां इलेक्ट्रॉनीक यंत्रणा कितें पळय केला न्हू ही आमकां सबशेल आवडोंक ना आनी इलेक्ट्रॉनीक यंत्रणेचो कांयच फायदो ना. खरें म्हणटार फास्ट जावंक जाय म्हणल्यार आज ताणें कमी टायम जास्त टायम घेतला. कळ्ळें. Very surprisingly, not a single voter was seen at a booth in Amona. The reason being that the people of the locality were busy attending to a religious ceremony in the morning and wished to cast their vote later in the evening. Similarly, the Thare booth at Pale was seen deserted with only police personnel and polling officers present around. Our reporter spoke to a villager who expressed his discontent with politicians. इलेक्शन जाता न्हू प्रत्येक वर्सा म्हणजे 5 वर्सांनी इलेक्शन जाता आनी हांगासर फक्त आमचे लिडर येता सगळे खंयच्याय पार्टीचे पूण ते हांगा आश्वासनां दितना आमकां वयता.
कितें तेंचे कडेन गेले आयज करया फाल्यां करया आमचो रोड तो एक सारको नाच आनी उदकाचो इतलो प्रॉब्लेम मोटार हांगासून 2-2.5-3 किलोमिटर आमकां उदक वयचें पडटा. रस्ते पळय सगळी फोंडकुलां पडलेली आहा, सगळी 2 व्हिलर सुद्दां सारकी चलोवंक गावना. As very unfortunately happens at most elections, individuals with voters' photo identity cards had to turn back from some polling booths without casting their vote as their names did not figure in the electoral roll. नावां येता सगळे आय कार्ड आहा सगळ्या पूण इलेक्शन रोलार नांव ना. आतां हे BLO धाडटा पळय ते सगळे भायले हाडटा, हे सगळे कट करता. प्रत्येक पोलीस स्टेशन कोणाक घट धरता आनी गॅरंटीड वोट्स आसा पळय ती कट कॅन्सल करता. आनी हे अशेंच घडटा आनी हे नांवां आसून वोटींग आसून मारूंक मेळना. आमी गोवन जावन तर आमकां हक ना आनी भायलो येवन तर वोट करतले कशें जातलें आं. आमी नीज गोंयकार न्हू, आमकां तर तो पयलो रायट आमकां दिवपाक जाय आं. भायले 4 दीस येता आनी इलेक्शनाचे तेंगे 4 दीस सांबाळटा तेंगे कार्डा मेळटा, पूण आमी गोवन आसून आमकां कार्डा जावंक जाय न्हू, अशें जावपाचें न्हू. Also, special voting arrangements for senior citizens that were made during the previous elections were absent this time around. मतदान चालू जायसर जाल्यार आमी लायनीन रावन मतदान करी आनी गेले विधानसभेक आमकां 60 वर्सांच्या फुडें दिल्ले. हे विधानसभेन आतां पोटनिवडणुकेन मतदान फुडें करपाक ना, 60 वर्सांच्या फुडें दिवंक ना. It may be recalled that the Congress candidate late Gurudas Gawas had won the Pali seat at the assembly elections held in 2007 by polling a total of 7,768 votes, a lead of 1,591 over the second place BJP candidate Dr. Suresh Amonkar. Counting for the Pale by-elections held on Wednesday will now take place on the 29th of November at the Goa College of Home Science at Kampalan, Panjim. Counting will begin at 8 in the morning and the results are expected to be declared by 10 a.m. the same day. Moving on, Shripad Naik, state president of the Bharatiya Janata Party, alleged on Monday that the Congress was involved in the recent episodes of desecration of temples across the state. लोकांक सांगचें पडटलें की काँग्रेस मुर्ती तोडीचें प्रकरण जें आसा हें काँग्रेस हे आपल्या हातूंतल्यान हें करून हांगसरलें वातावरण बिगडूंक पळयता असो आमचो भारतीय जनता पक्षाचो आरोप आसा. Briefing media persons at the BJP headquarters in Panjim, Mr. Naik rubbished the allegations made by the Congress that satellite organizations to the BJP were involved in the desecration of temples. जवळजवळ निव्वळ ह्या वर्षभरांत 22 मुर्तीतोड प्रकरणां जालीं, एकूय आरोपी तांकां मेळना. हेजो अर्थ आनी ताजे उलट्यान खंय तरी भारतीय जनता पार्टी किंवा हिंदुवादी संघटन हे सगळे आपल्या हाज्या खातीर हे सगळे अशे तरेचो एक हवा समाजात फेरपाचो प्रयत्न करतात, ताचो आमी निशेध करतात. Mr. Naik also said that the BJP would oppose tooth and nail the government's decision to set up a garbage treatment plant at Bangini. जी नागरीक समिती आसा ह्या संदर्भात विरोधान येयल्ली आसा, तातूंतल्यान सांताक्रूजचो आमदार, कुंभारजुचो आमदार, सगळे पंचायती हांणी विरोध केल्लो आसा आनी हो विरोध स्तुत्य आसा. हांकां आमी संपूर्ण भारतीय जनता पार्टी ह्या सगळ्या तांच्या हाका सपोर्ट करतात आनी हो कचरा प्रकल्प बांयगणी हाडचो न्ही ह्या संदर्भात काँग्रेसीन जर पावलां उचललीं ना जाल्यार हे मोठें आंदोलन उबें जातलें आनी तातूंत जे काही गोष्टी निर्माण जातल्यो ताका काँग्रेस सरकार जबाबदार आसतली. Speaking further, he said that Vishnu Wagh, General Secretary of the GPCC, did not need to condemn the statements made by him to the effect that the deceased Pale MLA Gurudas Gawas was willing to join the BJP. हांवें फक्त स्वर्गीय गुरुदास गावसाच्यो भावना लोकां पर्यंत पावयल्यो.